španělský ptáček, kvalitní bůček, rýže z polí, křepelčí vajíčko a okurky a láznojmo. Vypadá to jako uho. On je trochu rozlítaný, ten ptáček. Je rozlítaný. Tak to není moc dobrý symbol. My potřebujeme, aby náš vítězní ptáček byl spíš stabilní. Mě by teda vadil spíš ten bůček. Víte, v jakých podmínkách žijí prasata? Však jsou to prasata, ne? Čím horší podmínky, tím je jim příjemnější. O, vy jste asi vegetarián, čo? Nejsem s tím potravní řetězec, ale myslím si, že všichni jeho členové se mají mít stejně dobře. Já si myslím, že nejdůležitější je člověk. Predtým, než začnete prasatám šúpať jablka a vyvoňávať im chlieviky recyklovateľným sprejom, príďte na východ Slovenska omrknúť nejaké cigánske osady. Veľmi rád. A vy ste odkaď? Strebišová. Tam sa recykluje jedna radosť. Čo sa predá, čo sa nepredá, čo smrdí veľa, čo smrdí málo. Tak. Inak to pozvanie na tú večeru musím odmietnúť. Ak na tom teda netrváte, pretože je tu už môj partner a tomu by sa to teda nepáčilo a vám tiež nie. Je Strebišová, ako som hovorila. Chápu. Ale môžeme ísť ve troch. Nie, to by som nedoporučoval. Alebo poďme štyria.